Den Neischnéi, deen iwwer Nuecht erofkomm ass, huet op de Stroossen an Autobunne fir Glatäis a Chaos gesuergt. E Mëttwoch den Owend war d'Autobunn an Direktioun Bréissel fir d'Camionë gespaart ginn an en Donneschden huet de Schnéi awer och Tëschefäll op eise Stroosse verursaacht. Wien denkt beim Bléck eraus op eis glat Stroossen, der äiseger Loft an dem Schnéi net u waarm Sonnestralen an eventuell e klengen Trip an d'Vakanz? Luxair Tours huet wéinst der staarker Nofro op sonneräich Regiounen seng Offer fir an de Marokko, Tunesien an Ägypten, besonnesch elo iwwer d'Ouschtervakanz, erhéicht. Zu hirem reguläre Fluchpang setzt déi Lëtzebuerger Fluchgesellschaft elo weider Maschinnen an, fir sonnenhongereg Leit am Mäerz an am Abrëll op Agadir, Sharm el-Sheikh an Djerba ze fléien. D'Decisioun vun der griichescher Regierung zu de Reformen gëtt op eng haart Prouf gestallt. Gestreikt gëtt an de Ministèren, Finanzämter, Regionalregierungen, ma och d'Léierpersonal huet sech beim Masseprotest bedeelegt. An de Spideeler ass dann och just den Noutdéngscht zougänglech. Griichenland steet dann och am Mëttelpunkt vun den Diskussioune vum EU-Extra-Sommet en Donneschden zu Bréissel. Den Donnéeën aus EU-Kreesser no wäert et um Sommet zu engem Avis zu de griichesche Staatsproblemer kommen. Wéinst de Rekordscholden hat d'EU-Kommissioun de griichesche Staat virun enger Woch ënner hir Kontroll gestallt. An der EU-Geschicht ass dëst en eemolege Schratt. Südafrika gedenkt en Donneschden der Fräiloossung vum Nelson Mandela viru genee 20 Joer. Den 91 järege Fräiheetskämpfer a Friddensnobelpräisdréier gëtt zu engem Festakt am Parlament zu Kapstadt erwaart, wou de President Jacob Zuma eng Ried zu der Lag vun der Natioun hale wäert. Fir de Mandela ass et den eenzege groussen Optrëtt op dësem Dag. Seng Ex-Fra a laangjäreg Weegefährtin am Befreiungskampf wäert den 11 Februar 1990 nach eng Kéier virun Ae féieren. Si hat de Mandela deemools beim Victor Verster Prison bei Paarl an der Géigend vu Kapstadt an Empfang geholl.